My people, na good morning, na good afternoon, na good evening. Whatever time you come across my video, please don't forget to subscribe, like. For those of you that be view my video, try to subscribe and like, so that anytime I post video for them, you go be the first person. My people, na good morning, na good afternoon, na good evening. As you do so, whatever time you come across my video, please don't forget to subscribe, like. For those of you that when she be dey come for work, wey dem come kidnap her, so that anytime I post video for them, you go be the first person wey go hear say that red tea don ring. The voice record wey she play. Today matter I bring am. Say when she dey inside the bus, when she be dey come for work, wey dem come kidnap her, he no trust. She be enter bus. Na one woman and three men, according to her friend, the voice record wey she play. So she don close, she don enter. He say when she dey inside the bus, against if anything happen to her, he no trust them. So without panic, friend come reach people, they go come reach police. Before police bang bang bang, so she don close, she don enter. The girl go. Na she come send voice message on Monday morning against if anything happen to her, they don kill the girl. So without panic, friend come reach the people, they go come reach police. Before police bang bang bang, find this girl, where to find the girl, hard to bear this loss. On Monday morning, just people come see the girl, they don kill the girl. They don send the girl. As they do this girl like that, I say God, gentle soul, rest in peace. And may God give this girl parents power for to bear this loss, because and may God punish those people wey Nigeria dey desperate to dey find money. As they do this girl like that, I say God, you, our girls, our children, they wan finish them. I dey vex, I dey paro for here. Boyfriend wey because the way Nigeria dey desperate to dey find money, but our girls, our come dey catch our girls, our children, they wan finish them. Sell their part, dey do anyhow. This boyfriend wey don too much for odo. I think Lagos government go look into this case now and come dey catch people, protect our girls, sell their part, dey do anyhow. Protect our girls for street don too much. I think, I don't know how they go change am, but make dem find solution into this case. Na so our girls, make dem come identify this girl. Our girls for street. True true. Parents of this girl come go there. I don't know how they go change am, but make dem find solution. Discover say na the girl. Na so message. They come say make dem come identify this girl body. Now police dey go all over. I don't know whether police don catch people there. I dey write up, I go dey put am for una for here. Discover say na the girl. As I see this, they drop that message. Na she dey don say go really touch me. Now police dey go back then all over. I don't know whether police don catch the people. I get sister, I get cousin, I get auntie, I get mama for here. As I see this say son girl, I no understand. Touch me. I'm just so confused. Back then, I no understand because Nigeria no I get sister, I get cousin, I get auntie, I get mama. Na problem. No matter say you wan go back, son na problem. You no fit drink water keep cup for Nigeria. I'm just so confused. I no understand because this Nigeria no for work. They be say you go do as she work. You go come for Europe. Na problem. Go do work wey you wan go back do. Na problem. They no write the kind work wey she dey do. But you no fit drink water keep work wey be say no be to do as she at all. This girl dey close for work. They be say go do as she work. Person close. E come the house. Go do work wey she dey go meet the parents for house. She dey do. They no write the kind work wey she dey do. This girl sef dey stay with the parents. Work wey be say no be to do as she at all. Na work wey give be say no way dey safe. E come the house. She be dey go meet the parents for house. Person no feel risk and say anyone enter bus. This girl sef dey stay with the parents. Na the same. Now the catch catch for there e just too much. Eh? We dey talk one finish, another one go dey happen. We dey talk one finish, another one go happen. Lagos road now, person no feel risk and say no security. You wan enter bus. Security no dey that country. The catch catch for there e just too much. Security. We need talk one finish, another one go happen. Vote, vote, vote for all these old papi dem wey dem don suppose to go retire. Security no dey that country. Wetin we need for that Nigeria? We need security. Abeg, we need am. Tell am people. No be to vote, vote, vote for all these old shine their eye well well. And all this night wey dem don suppose to go retire. If this girl, maybe she no close for work. Nobody care for nobody. She no see wetin happen. Abeg. Maybe she no go close say na 12 o'clock. Wey dem enter bus, make dem shine their eye well. Human work wey person dey close. And all this night waka, I no say catch the poor girl. If this girl, maybe she no close for work. And I feel say because she see that woman for inside that bus, as I feel, I no dey there. She no go close say na 12 o'clock. Na make she enter that bus. Normal work wey person dey close 6 o'clock, she for no enter. Eh? Make dem also catch the poor girl. Give am. And I feel say because she see that woman for inside that bus, as I feel, I no dey there. She no know say the woman sef dey work with them. Na make she enter that bus. Because suppose she no see that woman, she for no enter. He say that woman dey among of them. She's bold to enter. Fellow woman. She no know say the woman sef dey work with them. Why? Because as the record wey she play for your friend, he say the woman dey among them. God. Money, Jesus. Ego. I know say ego good. I know say money good, but a fellow woman, find your money. Why? Jeje. No rush am. Love of money. No kill anybody because you want money. God. No kill anybody because you want climb on top. Ego. I know say ego good. I know say money planet today. Find your money. Face. Everybody wan rush am. Everybody wan kill. No kill anybody because you wan find money. No kill anybody because you wan climb on top. I go dey stop today. If today na first day when I dey waka kurukele, I go dey face my side o. Everybody wan be on top. Everybody wan kill each other to survive. I go dey stop today. If today na first day when I dey waka kurukele for my side o. My people, na good morning, na good afternoon, na good evening. Whatever time you come across my video, please don't forget to subscribe, like. For those of you that be viewing my video, try to subscribe and like, so that anytime I post video for them, you go be the first person wey go hear say that red thing don ring. As you do so, God Almighty go bless you now. Today matter wey I bring na that one girl for Lagos, wey she be dey come for work, wey dem come kidnap her. She be enter bus. Inside the bus, according to her friend, the voice record wey she play to meet her friend, e say when she dey inside the bus for the red bus record, the people, e no trust them. Na one woman and three men and the driver na im dey the bus. So she don close, she come enter. Now she come send voice message to her friend, I guess if anything happen to her. So without panic, her friend come reach the people. They come reach police. Before police bang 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 dey find where to find the girl go, they no see the girl. On Monday morning, na they come see the girl dead body. They don kill the girl. They don send the girl go meet Papa God. May her gentle soul rest in peace. And may God give this girl parents the heart to bear this loss. And may God punish those people wey send this girl go meet Papa God. As they do this girl like that, I say, God, wo, I dey vex, I dey paro for here. Because the way Nigeria dey desperate to dey find money, our girls, our youth, our girls, our youth, they wan finish them for us. If boyfriend wey korodo, no use dey take do yahoo yahoo. Bus now, na im come dey catch people. Dey sell their part, dey do anyhow. E don too much. I think Lagos government go look into this case to protect our girls, to protect our girls for street. Because I don't know how they go take do am, but make dem find solution. Na so they come say make dem come identify this girl body. True true, parents of this girl come go there with a friend, with relation, come discover say na the girl wey drop that message. Na she dem don send go meet Papa God. Now police dey go all over. I no know whether police don catch the people. But at the write up, I go dey put am for una for here. As I see this girl case, e really touch me. Because back then, I get sister, I get cousin, I get auntie, I get mama. No matter say some, I no understand. I'm just so confused. I don't understand because Nigeria no dey safe. You go come for Europe, na problem. You wan go back, na problem. You no go fit drink water keep cup for Nigeria again. This girl dey close for work. Dem be say e go do as she work. E go do work wey she dey do. Dem no write the kind work wey she dey do, but na work wey be say no be to do ashia at all. Na work wey be say person close, e come e house. She be dey go meet the parents for house. Can you imagine say this girl sef dey stay with the parents? Na dey send go meet Papa God. Eh? Nowhere dey safe again. Lagos road now, person no go fit risk am say e wan enter bus. The kidnapping, the kashi kashi for there e just too much. We go dey talk one finish, another one go dey happen. We go dey talk one finish, another one go happen. No security. Security no dey that country. Wetin we need for that Nigeria? We need security. We need am. No be to vote, vote, vote for all these old papi dem wey dem don suppose to go retire. Nobody care for nobody for Nigeria. Abeg, make una tell una people before they enter bus, make dem shine their eye well well. And all this night waka, I know say if this girl, maybe she no close for work that evening, she no see wetin e go see. Maybe she no go close say na 12 o'clock. Normal work wey person dey close 6 o'clock. Eh? Make dem also catch the poor girl. And I feel say because she see that woman for inside that bus, as I feel, I no dey there o. Na make she enter that bus. Suppose she no see that woman, she for no enter. That woman give am the bold to enter. But she no know say the woman sef dey work with them. Because as the record wey she play for her friend, he say the woman dey among of them. Jesus. How can a fellow woman do this to a fellow woman? Why? Just because of love of money. Love of money, God. Money. Ego. I know say ego good. I know say money good, but find your money jejeje. No rush am. No kill anybody because you wan find money. No kill anybody because you wan climb on top. Na im be problem of this planet today. Na we dey face. Everybody wan be on top. Everybody wan kill each other to survive. I go dey stop today. If today na first day when I dey waka kurukele for my side o,